الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muslimin dan muslimat tŭng pih ung lu hurmat. Ti mlam nai tơrai wơl mơtăm kơ ah măng tơrai hăng mơi rien tơrai sirah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ti dalam kitab Raudatul Anwar fi Sirati An-Nabi Al-Mukhtar. Yua anŭn mơi rien tơrai mlam nai tŏ ti dalam smar bum pơtar kông. Tơm tơm mơi thâo mơ̆ng pŭ mtai rơmah Abu Jahal ti dalam smar bum pơtar nai. Tơm tơm mơi thâo lĕ hai gang kông pơmtai Abu Jahal ti dalam smar bum pơtar. Tơm mơdai yơh Abu Jahal kơ mơta krŏm phong ñu anŭn čă kâo čă kan ka pi Abu Jahal. Yua anŭn čă kâo ka pi yua găp ka anŭn ñu pơgai hai hơgang mơ̆ng hơgang Islam mơi jĕ Abu Jahal ôh. Yua anŭn gai ti krŏm agama Islam bơ. Gang kông ka pi, gang kông găk sa, Abdurrahman bin Auf anŭn mơta tua gang lơkai mơ̆ng Ansar. Kơ yua, hơi lĕ Abdurrahman bin Auf anŭn hâo aman ôh tŏ ti lơbĭ anŭn. Mơka sa gang mơ̆ng tua gang anŭn kơ hŏm jai nao pă Abdurrahman bin Auf jai hŏng sap, pui sao. Sua lĕ, "Ya am, arini Aba Jahlin." Yua anŭn ñu jai lĕ, wơhơi miu. Tơčai khan anŭn lĕ Abu Jahal anŭn tŏm lăng. Yua anŭn tơpĕ, Abdurrahman bin Auf hâo măt, yua anŭn blŏk kơ sua nao pă. Gang kông sua mơ̆ng tua gang lơkai anŭn lĕ, "Wa ma tasna'u bihi?" Yua anŭn Nabi lĕ ƀuh Abu Jahal anŭn kăn ngă ƀai. Qala ukhbirtu annahu yasubbu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fa walladhi nafsi biyadihi la in ra'aituhu la yufariqu sawadi sawadahu hatta yamuta al-a'jal minna. Yua anŭn sa gang lơkai mơ̆ng tua gang anŭn kơ hâo jai nao pă Abdurrahman bin Auf lĕ. Mơta gang khan lăn lĕ spĕ pĕ ñu anŭn hâo pui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka lăn sumpah hăng Allah Subhanahu wa Ta'ala, yah lĕ lăn ƀuh ñu anŭn kơ lăn hâo pui ñu anŭn klang. Lăn pơmtai ñu chiếp. Tơm hơgang kĕ kông jai yua kơ wai. Maka ti pêl anai, krŏm phong Islam hăng phong musyrikin čăp đam pơyut kâo, čăp đam sŏp kâo anŭn Abdurrahman bin Auf kơ hâo ƀuh Abu Jahal. Kơpŭng tai, kơpĕ, yua anŭn Abdurrahman bin Auf kơ khan tua gang lơkai mơ̆ng Ansar anŭn, pơkă tua gang lơkai anŭn kơ pơñăp nao tuh Abu Jahal. Sehingga, pơmtai Abu Jahal. Yua anŭn sa gang lơkai mơ̆ng tua gang anŭn kơ hâo mơ̆ nao anŭn kơ lĕ Abu Jahal sehingga pơ̆ng lĕ Abu Jahal anŭn. Tơm yua anŭn gai ngă pui tua gang anŭn kơ hâo čŭk čai ti ngŏ Abu Jahal. Tơm hơtai mai tua gang anŭn kơ hâo lui Abu Jahal. Pêl đai Abu Jahal anŭn čĕ pih yua wa kơ čĕ kâo nao tuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka sa gang tua gang anŭn kơ hŏm jai nao pă Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lĕ, "Ana alladhi qataltuhu." Sa gang mơ̆ng tua gang anŭn jai nao khan Nabi lĕ, lăn jai gang kông tai ñu. Lăn jai gang kông pơmtai Abu Jahal. Maka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kơ iâu nao pă đao tua gang anŭn. Tơm Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kơ hâo sơm tơ lĕ, "Kilakuma qatalahu." Nabi lĕ tŏng tua gang ñu gang kông pơmtai ñu anŭn. Yua anŭn sua lĕ tua gang anŭn hai, tua gang anŭn kơ ngăn Muaz tơm Muawwiz nư Afra. Hơtai mai Muawiz kơ hô syahid, kơ hô mtai ti tơlăm sơmarabhum pơtơt năn, ti tơlăm lơbi msŏh pơtơt năn, tŏ tiu ta Muaz, sehingga zaman Utsman bin Affan radhiyallahu anhu. Tian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kơ pơkai tơp ai. Kông Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mư̆ mơ̆ng Abu Jahal pơkai Muaz. Kơ yua tơp ai ni hô kăn ghanimah ôh. Tơp ai ni kơ ŏng tŏ gang kông pơmtai hai gang plŏh nao gang kông mtai hô tơp ai mơ̆ng gang kafir năn, kơ gang năn či gang kông tơtul mư̆ tơp ai tŭ pih năn, kai mơ̆ng ghanimah. Tơdah tai mơ̆ng pih ma'rakah, pih msŏh pơtơt năn, mơnuih čăp đang kơpĕ tuah Abu Jahal. Kơpĕ tuah să sŏm, kơpĕ tuah Abu Jahal. Maka Abdullah bin Mas'ud kơ hô tơm, kơ hô ƀuh Abu Jahal, ti pê đel Abu Jahal năn kơ čĕ phat yua wa. Maka Abdullah bin Mas'ud kơ hô mư̆ lĕ čĕ ngŏ tơkôi Abu Jahal tian tui kăt, tian mơjai nao pă Abu Jahal lĕ, "Hal akhzaqallah ya aduwallah?" Mơnă lĕ, ta Allah Subhanahu wa Ta'ala pơmlao hơ ngă pơh hơ amah ngă pơh hơ mlao yua kĕ, wơhơi sơtai kơ ƀuh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yua năn pê năn Abu Jahal kơ hô tơp nao pă Abdullah bin Mas'ud wơ̆t lĕ, "Wa bima akhzani?" Hơkĕ kông Allah Subhanahu wa Ta'ala ngă pơh kơ mlao tơgang năn ngă pơh kơ amah năn hơkĕ. "Hal fawqa rajulin qataltumuh?" Mơnă ñu lĕ, wơrĕ wơrah, mơnă gang khăng khăng lu, kông jao kâo kông ñu năn pơmtai, yua năn gơ̆ng năn hô kăn či gơ̆ng ai păn, tian gơ̆ng amah ôh, čen či gơ̆ng kông mlao tơgang ôh. Wa qala, "Falau ghairu akkarin qatalani." Maka Abu Jahal lŏm jai kĕ. Maka yah lĕ kai mơ̆ng gang kông tơnah mơ, gang kông čun ƀăt, pơmtai kâo nơ kơ sem jing. Kơ yua gang kông pơmtai ñu gang kông mư̆ nao, trĕ lĕ ñu năn kơ Muaz tian Muawiz mơ̆ng Ansar. Yua năn ñu lĕ mơnuih kông pơmtai kâo nơ kơ tơnă ñu pia, mơnuih kông tŭn sai lŏ. Yah lĕ gang kông pơmtai kai mơ̆ng tua gang năn kơ afdal. Yua năn, ti pê năn Abu Jahal kơ hô mjai nơ kĕ, mơnă lĕ čŭm ŏ, pơi Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu. Ti pê lĕ ñu či mtai yua kơ ñu tơ čŭm ŏ pơi Abdullah bin Mas'ud kĕ. Yua năn čŏng krai Abdullah bin Mas'ud kơ hô trĕ kŏ Abu Jahal tian pĕ kŏ Abu Jahal mơ̆ pơkai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kơ hô sơmtê lĕ, "Allahu Akbar, alhamdulillahilladzi sadaqa wa'dah wa nasara 'abdah." Nabi kơ hô takbir lĕ, "Allahu Akbar." Tian mơyôm nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala, kông Allah Subhanahu wa Ta'ala hô săn ya, tian kông Allah Subhanahu wa Ta'ala hô tŏng hô lăn ñu. Tian hơtai mơ̆ Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kơ hô sơmtê lĕ, "Hadha Fir'aun hadhihil ummah." Tơčai nao pă kŏ Abu Jahal năn lĕ, ni yua kơ či Fir'aun ŏng tŏ ummah ni. Kơ Abu Jahal. Yua năn tơl tŭ pi kâo thâo yua lĕ, Abu Jahal năn tai ñu pơ tian hai gang kông pơmtai Abu Jahal. Yua năn tơl slah mê riên tơl tơm ni kơ tơl akan tŏ kĕ, wĕ kĕ kĕ kĕ, insya Allah. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad.